za dunia, nge apvo ngutso abudu Mungu, ihwa yeshe, apvo katsina haja na mdji, wala ndrongo za mdji, nge harimwa ibada basi. Ula mdru wambiye mfaume, ka wange harimwa mahala ihwa yeshe msiruni, hende mahala walo mbe na mbuzi, mahala msiruni mbe na mbuzi, mahala iho basi hende hakantsi. Ngutso omba dua na uswali. Pvahe mfaume, hambiyo wanashe wala uka undanyi. Epvanu kapvatsi mwanamshe mhodari pvanu. Kapvatsi mwanamshe makiri, mwendza makri. Kapvatsi mwanamshe mwendza utala wa ushetwani. Yadjo shinda yenda yavura ye fundi uwo, yamtowa oharimwa ze swala zahe ne ze ibada izo, yamrenga yalala naye mbapvi, ye fundi uwo yadjo diwaza ze ibada zahe izo ya plane mbapvi. Ye fundi uwo yadjo udja yariwona hunu mdjini yaredjei ho mdjini yarantsi, epvanu ngutso enda baki hona ibada, epvanu katsudjuwa maesha liyo yadja, ya enshi pvapvo mdjini yadjuwa wandru ne ze habari, kapvatsi mwanamshe ulo pvanu, mhodari wa stratégie na makri na article numéro 20, article numéro 85, na ze article za kishetwani nkali nkali, yenda yavura ye fundi uwo, yavura ye Djuraidju uwo, ye fundi uwo yalala daye ne mwanamshe uwo wafanya ndrongo tsa zilate mdru uwo yadiwaza mbapvi ze ibada zahe izo yadja ho mdjini. Ngono fikira za kishetwani. Ngono fikira tsizo. Ngutso fikira, na ndepvo djo kushinda ende apoteze fundi, ndepvo djo kushinda ende apoteze ula Djuraidju, ndepvo djo kushinda ende mrenge ya rentsi zila ibada ndje harimwa zina. Pvo kukapvatsi fitina zila madela mwanamshe. Tsi nyangu. Ya wala mfaume hatundu, hadjuka kapvatsi fitina zila mala mzade, fitina la mwanamshe ilo danger. Ilo danger. Danger, très danger. Waka mwanamshe pvala. Harimwa wandru walo harimwa le djumba la kifaume pvala, ngapvo mwanamshe pvala. Mwanamshe yakaudjisa. Na mwanamshe belle femme. Belle femme et bel corps et beau fromage et beau, mashallah. Waka mwana mwanamshe pvala yakaudjisa ndrondrondro. Yakantsi ye forme ndrondrondro, yadjilekeza ndrondrondro, yakaudjisa ne ze ndrongo piya ne ze qualité na, ne modi kumba zahahe mhodari ndrondrondro, ye uvaze modi kumba zahe ha, vaze modi kumba zila, habwe makapandro, habwa shefubandro, djilekeza ndro ne, ngudju mna mwanamshe wa kishetwani tsola ukushinda hadjipanga, mwanamshe tsola pvoko, eka ngurongozo mdru yapvo, ngandzo mdru yasome, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, mdru yisome kado mfukare, mdru yisome 10 fois randzi, nge Mnyezi Mungu ahifadhwi mdru nene le bala he bwana uwo, na he mwanamshe uwo, mzade woko hakantsi, surwaya na ziungo, na ushetwani, wa ushinda ya swaliti mdru, wa ushinda ya menyele mdru shehitswa, besho mdru ngena mdru mshe, mdru adiwaze mdru mshahe. Besho mdru ngena mdru mme, mdru adiwaze mdru mme. Yaani mwanamshe shetwani yarenga diplôme top numéro 10 wa ushetwani. C'est vrai. Ngapvo tazila. Mwanamshe yarenga top. Mwanamshe mhodari wo kukuna humshinda, eka humhimilia yapvo top numéro 10, harimwa ushetwani. Ngudjo uzaini, ya utine article, eka utso mwangalia randzi haurongoza, e namna yadjo udisa ye matso yahahe, ngudjo yarema, ha namna article, e salamu e namna yadjo hira, ngudjo hira kizindegi, ngudjo ureya salamu ya swauti, pvoko hata wewe ngotsolewa, ngotsolewa. Ngotsodiwaza iho wakaya, ngodiwaza ewo uparwa ndopvi, ngotsodiwaza ukapvala ula Komori, hudjidiwaza, hudiwaza ze tabu wakanazo, ngotsodjiheza daraja, hudjiswifu, hamba mi nde prezida, hata udjuwone mwanamshe uwo, hata udjuhimilia handisa ye horongowa no biduha no towa ze geste, hautiniye wana matso, hautina ze article, hadjusema ya neshaya, haukapva ho wanashe mafunga dingo kama hutsala, mafu wanashe pvangwa dingo kaza mafu ya madjini, wanashe pvangwa dingo enda warenga mafu, da zila les ongles de Amouate, les ongles des gens qui sont morts, ils se mettent, maintenant les femmes se mettent les ongles des gens qui sont morts, wanashe ngwa dingo enda we wono wahafa, we puwe mafu, wedja wekaza. Pvangwa dingo kaza mafu ya wandru wahafa, halafu eka mdru akaze mafu ya ho wandru wahafa yala, mdru nguono fu, mdru ngilo na 1 mètre, fu la 1 mètre, halafu e mazetwani wadja walala oharimwa e mafu yala, e mazetwani wadja, walala, wahareme mafu yala, mwanamshe ngukano mafu, mafu, mahu, mahu, halafu eka ngurongowo, ngudo djuso mhono, yetsihitsa le fu, yaani yo nde geste ya djaba, mdru ngudo tsihitsa le fu, ili mdru aonese uka ngena mafu mahu, ngudo tsihitsa le fu yetiya. Ye pvanu kutsuniwana, ye pvanu kuwenda hupvi, ye pvanu tsidjinda hupvi, ye pvanu tsidjinda pvi, ye pvanu webonda pvi, ye pvanu tsidjinda pvi. Ngona mafu mahu mahu hama ndala ya djumwa mfumtsanu, yaani ngapvo mdru amba djumwa mfumtsanu, hale, sudo isho ka ngapvo madjini mazeto anambo djumwa mfumtsanu. Ifaba, ngona mafu mafu mahu mahu hama djumwa mfumtsanu, halafu ngalekeziwao yaka mahu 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 mahu, yaani ila ntsudjuwa ila ya rengwa nda hupvi ya wandru wahafa, mafu mahu ya djumwa mfumtsanu, wakaze mafu yao, wado ritini ya geste, yaani, de geste, wado tadjauze geste, halafu weta ze geste zahe mafu. Hayizo, wola mwanamshe, mna haramu wa mwanamshe shetwani woyi, woka we shetwani nuhusi, Mungu narihifadhwi, e mwanamshe wola, eh? Na pvo, kweli, apvo wakati mdru tsoparisa mafu yala wakaza mafu ya nkudi, utsipetizi, mdru tsoparisa mafu ya nkudi. Pvale ngapvo kotso kaza mafu mdru ado andza mwangalia undru yala mafu ya nkudi, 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 yatsodja nkudi, wenefu, mafu ya wenefu, mdru tsodo andza angalie pvala, wodo andza angalie le fu pvo hari kotso ndra zila nkudi za ndja pvala, hata kwatsina mba mbuda ya utowa ze nkudi, mafu yala ndja nkudi hata basi ngauna ntsungu, tsipetizi ntsungu na mafu ya nkudi, mahu, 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 warende hama wadjufumo, la hawla la quwwata illa billahi al-azim. Wakomori wamba hari turu mvundzo, turu mvundzo. Wakomori wamba hari turu mvundzo, turu mvundzo. Hayizo wola mwanamshe hadjitowa, we mfaume, yambiya wala wandru, uka endopvi edjo shinda mwanamshe udjo roha yapvo, yafanye article, yende yapoteze wola Djuraidju, yamwangamize Djuraidju, yamtowo harimwa ze ibada, yamtowo harimwa ndrongo za dini, yamtowo harimwa ndrongo za swala, yadunge mzade, yadje yake dena ye, yake ndrongo za hau, hata yadiwaze ze ibada izo, yaredjei. Subhanallah. Ngalo wandru namna wafikiriyo, ngwafikiriyo watowo wandru wa dini, wawatie harimwa mbi. Yo ndo wafikiriyo. Ndizo wafikiriyo, yo hata pvasa ngandzo mdru adji, mdru adjifikiriye, sifikiriye. Yo hata pvasa, na mdru contrôler ze téléphone zanyu. Il faut contrôler bien. Randja timiza kiswa Djuraidj banga bon faire, ye kiswa. De kiswa nura timiza ngardjo uzi, inshallah. Quand on finit l'histoire de Djuraidj, on va arrêter, inshallah. Quand on finit l'histoire de Djuraidj, on va arrêter, inshallah. Ngandzo mdru contrôler ze téléphone zanyu, bana ngapvo wandru wadungo contrôler. Ngapvo wandru wakuupveha wandru spécial. Na mdru contrôler bo wanaume, na nyi bo wanawashe. Ngapvo wandru spécial pvo kungwandzao wampariseni, wafilme. Wemfilmeni, wende wampatsa naibu. Ngwawo. Mdru fanya attention. Na mdru fanya attention. Baba nu ze stratégie numéro 19 ngizo hatwari. Ngapvo stratégie numéro 19, zaho wandru watsura Mungu waheze roho mbi, ngwatsahao haina zofanya no wapvandru sheo. Na mdru tahadhari. Article numéro 19. Na mdru zidjuwa wandru, article numéro 19, ngapvo wandru, wendo mbiyo, watwaliyao, walona roho mbi, wafaze roho, heinu zofanya, ngwafanya, no watsopvandru sheo. Wapvuwa wanasho hao sheo. Wapvuwa wanaume hao sheo. Wapvuwa baba hao sheo. Wapve mafundi wao sheo. Wapvuwa wananyao sheo. Ngapvo wandru hazao ndiyo. Wado pvo wandru sheo, mdru nado djicontrôler, ndo enda hambapvi. Bo wandru wo kwatsulala, tsena kwatsulala, mdru atsifanye mtse, mdru atsifanye mtse. Tsena utsidzo ngizo, ngapvo tsola fisa bdamba ngizo, mdru atsifanye bêtise. Ngapvo watseo, wabwandeza uze téléphone. Mdru afanya ma pvala ngu jouer téléphone, na pvala ngu filmer, kutsudjwa mbapvi. Afanya pvala ngu jouer téléphone, pvala sabu liyo ngu filmer, kutsudjwa mbapvi. Ngapvo hata ze saya zinu, ngizo na caméra, ngazuzwao ondzeni hunu, yo 10 euros, 10 euros. Ze saya za montre, ngizo na caméra zindjau, ze saya. Ngapvo saya, ngatsifao 10 euros ndziani, 10 euros, tsamba 10 euros, tsi 20 euros, 10 euros. Ngazuzwao ndziani 10 euros, ngizo na caméra. Ngotso wapiye mna buto pvanu yandiso film. Hudja ngo hadisiwe na mdru kaza djau, na pvala ngetsungo film zinu. Nge filmeo, attention. Attention, article numéro 19. Article numéro 19, yo ngetsahao ipvo wandru sheo. Ipvo wandru sheo, wandru watsona imani. Attention, mtsifanye bêtise. Ze Facebook, ngamuhadiso Facebook hudjibulia, pvala nge na Messenger sa ngu enregistré mo ordinateur, pvala ngu filmé izo ufanyao. Ngodjoneso, pvala ngu filmé, attention. Ye Snapchat. Wala Snapchat, au Snapchat, au Snapchat. Ngona caméra ngwaze filmeo. Pvala ngu hadiso na udjibua, pvala ngutso ufilmé. Attention. Ze viber de keliyo. Ze vibration de keliyo. Attention. Attention. Ngapvo hatwari ze ntsu zinu, mdru atahadhari. Mdru atsidja harumiliwa article na numéro 1. Na pvanu tsena hata ngapvo ko, katsudje holiyo. Ngapvo wakwamba naripare mdru fulani, ngwandzo upvweshe, ngizo, na mdru atahadhari. Pvanu mimi Djibrilu mdjidjondo. Mimi Djibrilu, mamdjidjondo. Mi wandru wa kwandza wado nirumiliya ze tick mark, Mi tsorambuwa, pvoko hambilwa ho djumwa mdjuzi ngapvo mdjuzi. Ngamdjuwa ndro, ngamdjuwa ka ngapvo wandru wanitsahao ndro, mimi. Djibril, oui. Ngamdjuwa ka ngapvo wandru wafanyao stratégie no watsonipvwa sheo. Msidjuwo. Ngamdjuwa ndro, ngamdjuwa ka ngapvo wandru mbiyo hata wadungo tsuwa ze ntsulili watsona Djibril yapvulwa sheo. Kudjo kaunda manendi. Mdjuwa ndro. Yesu ngapvo wandru kungo tsudjo para mndru. Ngodjo sha mndru, mathalani yarenge telefoni apara mndru ka, namdjeri pare ula fundi. Exemple, kutsudjo ka mwanamshe, shetwani, kutsudjo mana pare Djibril, mwone.